Oi bolo, hi bacche? Adej Buddho, Adej Buddho, Paccha Buddho, Pancha Buddho, Srabok Buddho, Siboli, Upogotta, Sroddheyo Bonobhante, Burma, Sri Lanka, Japan, Thailand, Korea, Cambodia, Tibet, Bharat, Bangladeshot jara jara Buddhore, dhormore, songhore mano, se somare sotto jug mano. Ami Hagarasurit jeyei, siyot ekko debota ajilenei hoide, "Tumi Ramo muktibo anogoi, bane de jabo chetona, judi ibe soron goron, bastobota enanye Ramo mukti paide bile tara bhabona no elo." Sibe ana bajidegoi Ramo muktibo. Te hitte Ramo muktibo ana bajidegoi? Tumi nije degor. Mitte jug pure jar, holi jug pure jar, pabo jug pure jar, sotto jug ejer. Ram, Lokkon dai jokke elak, sekke olode sotto jug. Sekke saj baj no elo, lega pora no elo, saguri baguri no elo. Bek tara oloukik shokti loi, adhyatik shokti loi. Ramo dilo bor, Rame dilo dak, Rame dilo kundoli, Lokkone dilo dak. Se kundoli more giri rakhole hono salan banto nai, manjore hoti no gore, tara bajguni badi badi sotto jugo hoda. Siyan mui hobor no pang, ukko hawali hulle more. Benne porela gumottun jagi udile, habor chor urile, sibor ok, habor ok, tumi jara dayok manuj uro, siyan jagere jagere sat bar othoba no bar. Rame dilo kundoli, Lokkone dilo dak, se kundoli more gire rak. Hono budei, debedai, nagai, jokkoi mare tomare hoti guri no paribak. Ebong salan ban tola banleyo, iyen lagile oyo hoti guri no paribo, se montrobo. Senattei manuj sugot puribar ande dugot poron. Jan porikke dile manje jomo jomo side guri than. Henjan obo porikke bengale dibak. Dile ek side, fail gorile ek side, pass gorile ek side. Ekkeyo bottomane mane siyeni no gari, bari, building, tenga, poije, haba daba. Ebbe obab nei oye. Sroddheyo Bonobhante abibhuto no ode, jomo somo manjor sulo obab elo. Alu hei, gomo sul, gomo bhat hei rubiyon. Ekjone sul anile sigun bhattun bhag guri guri heban. Ebon ki belle ole manje bhattun bejjon hari hedon noi. Sanye bhadora delo. Bonobhante jokke simito mujo gocche, Bono Biharot, sattala, gacchoi, bacchoi, ede no palle tintala, palle sattalai. Jagai jagai Sroddheyo Bonobhante Bono Biharot guri Medinipur, Jurosuri, Hagrasuri, Borol, Thegador, Marecche, bibinno jagat gocchon. Tar pore to ei bhat obab nei. Aro Sroddheyo Bonobhante hoyede, bhantegune ret din judi sutro pan doron, manuchun hajdor pora no obo, Hindu dhormo no manibak. Ekke manuchun hajdor pora bej obab nei oye, Hindu dhormo no goron ar, bana mobile sibon de. Mobile, Facebook, internet oi din hadan de. Hiyongot kom jan. Geleyo mobile sibi sibi than, bhantegun hodane gurutto no don. Sini Bonobhante hoyede. Bobissote manuchune bhantegun ritto sutro pat duri dile manuchun thagoye obak. Hintu dhormo no manibak. E sini gudi jatte Bono Biharo rittobo sutro pat duri don, jaga jaga sutro pat duri don. Ekke manuchun suge agon, thagoye oyon, hintu dhormo no manon. Dhormo loiyo hul bajadon, tare te pondit, tare te bujiye. Keyo ekkan sodik siddhanto di no patton, keyo ekkan bicchen hije margo phol no on. Margo phol no ole ekjon hoda bicchechan no eje. Sob somoi bichikitsa do oi ni noi, obo ni no obo, parim ni no parim, dim ni no dim, gurim ni no gurim, se bichikitsan tai. Srotapotti margo phole se bichikitsan no tai. Sotkai dristi bichikitsa se laboroto poromoccho. Jara margo phol obak, sommok dokki on tara. Tara bala mondo porikke norikke gobesona guribar khomotan thai, gyanan thai, jilo dokke, jilo diboyon tui de mide nunjo horo sini, sameja no sini. Ei je margo phol no oleyo 14 Tripidok bicharodok, 14 Tripidok sabadok, Tripidok legedok, sutro, Abhidharma, Binoy, sulok, rede dine sulok pat gottok, gada sure, hobi sure gan gadok, hintu te je Buddho dhormo roj no pai, Buddho dhormo sar no pai, ebong sadara lago no pai oi. Ei jenotte sadara lago no pan hine bottomane bhante sromon dayok dikkune Tripidokko loi tare te dangor hola, tare te dangor hola homahami nei, manamani nei. Te hoide mui bej bujong, te hoide mui bej bujong. Hiyo karone manamani nei, dora docche nei. Beye beye bak, hiyonge hiyonge bak, komite komite bak, ek guru sijjoi bak. Hitte hoye Tripidokko loi Bonobhante hoide, Tripidokko jodi no bujile, sibe loiyo norok puribegoi. Je somosto ghotona gudi jar, norogot puribar ham oi jar. Ene dhormo gotton hintu monot santi nei. Bhantegun hintu lamba lamba lecture marodon, mayok speech juri no paron. Hintu monot sob somoi hingse an tar. Buddho hoide ohingsa porom dhormo. Ekke manuchun olode hingse porom dhormo, hingse porom suk, hingse porom santi. Ekjono balit ekjone di no pare. Ekjone ekkan desona golle se sob somoi herai maron, pej maron, siyen noi bilinei urei don. Senotte dayokkuno ulo sulo oyon, bhantegune ulo sulo oyon, Tripidokko loi, Sroddheyo Bonobhante, tumi Tripidokko loi noi. Tripidokko hoda bicche no guriba. Nije bhabona goro, adhyatik sadhona lab goro. Tar poi Buddho dhormo sar peba, sadharala otte bagodi, tokke bagodi. Ekke hi hojana sadharala no bandoi, tong no badondoi. Tripitokkuno ulo sulo une phol bajadondoi. Ei je degor, ei Rama muktibo, Babri Mosjid bhangi felenei, Narendra Modi siyot te Ramo mondir tulli. Ramo olode sotto jug. Emon je siyot iyo oi jeyegoi, tractor company ani peyegoi Narendra Modi. Je tractor ane je, se mosjidtan bhangede, tractor ani bhangi jai, jiyen eje siyen bhangi jai, jiyen eje bhangi jai. Jerani ekkore factory ani peye. Factory ani anai toi se Babri Mosjid bhanginei te mane iyan tuli pacchede ei Ramo mondirbo. Ei senatte hono ekkan jinis juddho sara, porikke sara hono sofolota noi. Jerani company bojei peyegi, tractor company bojei peyegi, jiyen aro nuo bane bane, bane bane, te madiyan habeyon, ta ulley don, te siyot Babri Mosjid bhanginei tara Ramo mondir tullon. Ei je Hagrasuri ukko sigon guro do, ukko debota asil oi, se debotabo sidu jeye, jeinei je hole tumi Ramo mondir, Ramo muktibo hine anogoi. 1500 tenga tuli dei, Ramo mondirbo 1200 tenga di ani dondoi muktibo. Ei muhutte Biswajit Chakma ta Hindu, sidi atto mui sara dong. E dagattun ani dedon, sibe pidolor 3500 tenga di, suot Ram, Lokkon, Sita, Hanuman yo age. Te Bharodot Silchorottun sara dong, suot Ram, Lokkon, Sita, sibe 4500 tenga sigun pidolor ani dong. Haje tumi siyen bichchej golle goccho, ar bichchej no golle harap montobbo no lega legi no goccho. Tumi se teba bobissot bani hi oi, samnendi ejette sotto jug, holi jug pure jar, pabo jug pure jar, mitte jug pure jar, pap guribar somoy nei ar. Mod khele, huro habile, sugor habile, sagol habile, ajka bile sanatte hurogun no habi nei. Ama dodi iri dedon di. Helle okko sigon guro redot tama dibocche iskulot no ja, pera no jai, macche. Marinei sigon guro bana lugi jiyegoi. Ret 8ta bajineyo no nigiler. Amare telephone gocche, "Bhante, sigon gurobo hudu age?" Ami salonge, "Eriye bidire age, budi lugeyon." Ene tara ekko huro mani don. Je hurobo bibacche sari, ami sari dei. Songota hurobo dale do, ami songodan guri dongor 1000 tenga loi. Mobile on din tenga on dibar hodala no don, benne te tenga on ani don. 1000 tenga indi songodan guri dine sindi huro sigon gurobo nigilli. Nigilene hotte mora butune duri tan, mui tomare degong madi no porong, tani tan. Indi jokke songodan pani dali dei, sindi gaga sigon guro hani ani nigilli. Senatte huro dale no dibatte, sugor dale no dibatte, je sela, je gaja tuli tuli sela sugor, sugor dale huda onek jagat gune gune dedon Facebook-ot. Sini ikken guri no maribo ar, se din jeyegoi. Se huro dali, sugor dali, aj dali, bono biyara gada, si maj iri dena, tugur maj iri dena, hojje maj iri dena, samuk iri dena, se system-e noi. Hitte je bedabo samukko mari annegoi, si majcho duri anne pile pore thiyegoi. Sigun bono bottun 500 tenga loi 1 keji hini anine iri doloi bono biyara ussoro guri gerai. Bhantegunoro do oporad or, dayokkororo oporad, pabor bagi oi jalloi. Buddho ede ekjone pap gotte sete loi pap oi. Tumi je pappan aro 500 tenga hini anor loi. Jara jara maj iri dogoi bono biyara gada prai daily daily gaja bhantegune duri duri dendoi. Hintu mo di elam hoise saittan no dong. Hittei bedabo pap gocchegoi, aro ekjone 500 tenga sadhona pore gocche majcho hini anni. Ene ene aro nije durile se nijero se pabor bagi oi. Jara jara sini goror, tumi palle jibonto rohot upogutto bhante muktibo hininne bono biyara dan gocchogoi. Majo poribotte palle Buddho murti, Siboli murti, sigon sigon hininne dan gocchogoi. Palle bono biyara dok, je hono heyongo jinei samottune tenga dinei di, Buddho murti dan, Siboli murti dan, songho dan guri ecchogoi. To maj samuk iri no dogoi, sere sere majchun moron, gorot bije tole maramari guri gerai, paniye no milinei. Se ekka ekka monot durbolota jage, ha, majcho molo moro aro hi obo nahi, omongol olo nahi. Sere sere dur iri dondoi. Je da prani ani anai, durbo je pani baji biji tai, tara plate biji dondoi. Aro ekjone 500 tenga di durbo hinene bono biyara nilo. Sibe hodin dong gure gure tolo. Durbottuno mono dok gudi ha. More hudu nejar girosso, plate bore bore aro ekko plate nejar. E senotte bina dose, bina karone manuje jelot poron, mugor han, iya bina dose jelot poron doi, bana han, duj nei, oboran no goron, bina satti. Sara sara huro bejon doi, sugor bejon doi, sagol bejon doi, sara sara neg aradon, mog aradon, po aradon, ji aradon. Odenya ami Ononto Mattabora bhat hei ejoi, siyong hei ejoi, tarelle se manuccho muri jelogoi. Tar pore ukko mile aro stroke gocche, doctor-une gutte ano hoi don. Ek hoda gutte pije brain cancer bela brain tumor oye. Ek hoda rage don, ek hoda pele don. Jokke bela sababik oi sekke te bure dibakke. Salonge tar borongabo perada atta oye, nat di bela mocche. Sibe perada atta oye, uddoro no parego, uddoro batte milebore stroke guri di, brain cancer iya tumor iya budo guli macche. Ei je moroccho, Moncho hali amar dayo atto oi, aroti bap amar jetta oi. Morot so no parer, poran sobbodan gum jan nijej bondo. Thakke thake, iye, poran sobbodai. Ei muhutte ami 20,000 tenga loi moncho halire ar mane aroti abare songo dan gurinei ekke morot so gom oye, songe songe palli uder. Te abara Shokti Lalo mokko dogeyet, sibe yo udi puri no pare. So, ei hele sokku no pejana mili no pare, jokke 10,000 tenga loi benne songo dan sibe yo benne boi age bhat har. Ei songe songe proman. Ei je degor je huro sobo idi ecche, sigon huro sobo, sibe olode ago jonmot raja ji elo, ohongkar gocche, ei manjore acche thatta gocche, senotte huro oinei sadhana boro sibe ago jonmot, no jonmot bole bhei bon elo. Ei senotte more toge toge lunge pangoj dinei jei, se hurobo ekkene sadhana boro dotola building-ot thai. Are bekkune doye goron, taiyo bekkune manuj togai. Haje raja ji, manjore acche thatta gocche, ohongkar gocche, ene tijjok prani jormo ye goi. Senotte tumi tenga loi ohongkar no goccho, gari loi ohongkar no goccho, building loi ohongkar no goccho, se sona rubo ohongkar no goccho. Ecche age hilinei je manuccho majon thagoye, Ananto Mattoparat bor manuj, bor bor building age, haboro doganot sagori gocche. Se muhutte hodat guri stroke gurinei moye, ta mokkore bole hoye 4ta bajer. More osot debede dotton ni, ta mokke bole sutro pani guli dibatte oye, ene ene benne gumot purinei, porone sene hangerengi oye. Ei senotte hongotte taja maj mangso no haibar, gorot no tulibar. Taja maj mangso gorot tulile hele, sinde baj no gile, aje goti rekkoj bar oyon. Manucchuno erani tara dele loppudi. Habor sugor bazarot dol dele je lobar mone oi. Ei je osot debota, rekkocche debota uno, preda debota uno ama erani dele, sinde baj pele, amare akromon guribar san. Senotte tomare taja maj mangso gorot fridge-ot bori no thebar, nije no hebar, mui hongotte bana dingi sak, ar karmoj sak, hattol ton doi, ar am ton. Tumi ye palle lada pada obbej goro, etto bajede bele lada 30 bojor, bakko bele era haide bana bana baje 12 bojor. Ei senotte tumiyo bottoman dino hub harap. Tumi nije degor ham rog, brain cancer, brain stroke, brain tumor, pitto tuli pattol, liver cancer, kidney somossa, liver somossa, diabetes somossa, hormono somossa, ham rog. Onek sigon guro gabucche manujo motton Bandarbanon di. Ei senotte se era maj kele sinde baj nigile debedani osuk baje baje manuccho hebar chesta gotton. Sini no hobora. Ei samnendi sotto jug ejotte. Ei senotte Ramo muktibo baneda ani anai gorot hiyongo ragadon idi. Tumi hobara te Buddho dhormo, te Hindu dhormo prochar gore ki? Bhogoban Buddho agendi Brahmon elo, ta babe Brahmon, Suddhodon raja. Buddho jokke bhabona gocche goi, sari nimotto de dai. E jormo jora bidi midi dinei bhabona gocche, Buddho oi te Buddho dhormo prochar gocche. Senotte igun olode sotto jugo obotar. Ram, Lokkon, Sita, Hanuman. Hanuman ye jeda age, amar Mohakoshyap bhanteyo jeda age. Ta pore Arjo Mitro Buddhore doba sikkan dibatte Mohakoshyap bhante Gurpak paharo lugi age. Ar Hanuman ye jeda age. Je Lanka puri fele degoi. Senotte e jabot tumi 25-26 bojor hoto misil goror, adibasitte hoto jol goror. Hono mukke do somadan or. Tumi se thago, tumi sroddha guri bichej goro, ihokal porokal kormo phole bichej goro, Bono Bhante tumi sil palo, suge theba, joy jukto pariba. Halir dara osur bodh gocche, tumi judi eba halire no mano, ei je hali, hali olode pap bodh gore, osur bodh gore. Jab rede rede bek pabigun osurun habi habi ecche goi, sirigun duri duri jil nigile than ekkere ucche goi. Ei je milegunor dara olode dej sason oi, dej rokka oi, dej dongso oi. Jara milegunore beijjot guriba, milegunore osorman guriba, milegunore mariba, pode gade duriba, duri niba, tani niba, osorman guriba, halen jattoyo sej, dhormoyo sej, tuiyo sej, tor ghoro sej. Tumi nije dego jara por pagili odon, nege moge sarasari odon, nego sej, ghor girtiyo sej, posa baguno sej, ile ile bili bili ojadon. Bise ei por pagolli, nijo mukko bilinei por pagolli gulle, nijo mukko bilinei pori mukko pagol ole, nijo nekke pori nekke pagol ole, ei je degor songsaranot hi gudi jar. Ei senotte pittimano orajug bej oyede, bhumikompo bejor, tsunami bejor, aggenigiri bejor, osin biji bejor. Ei ibe olode dugo din solette, holi jug solette, pabo jug, maro jug, preto jug. Tenga bujei lakh lakh tenga loi asa punno noi, sob somoi otiritto ekkan thei jai. Ei preto jug igile purebo, sotto jug ejer hine ei Ramo muktibo amattun ana pore loi di, siyen debogone hode don de. Tomattun mone ole tumiyo annogoi, banede anyon doi. Tumi bicche gulle goro, ar bicche no gulle no goccho, jempai no hoyo. Ami ole anniyo Sadhana purot thoyei, ami dibe anilong. Ei muhutte Biswajit Chakma ani diye, dibe Ramo mukti. Aro Dhakattun ekjone pade der more, 3700 tenga di. Siyot Hanumanneyo age, Ramo age, Lokkono age, Siteyo age. Sini thele sotto jug. Sotto jug ele Boile bajibonge edok Buddhore, dhormore, songhore, Bonobhantere siyong di. Se punyo phol ebonge ami dibbo haddo, dibbo ojo. Boile bajibong, no lagibo agana, no lagibo mudona, era macche pele aga pore, mudo pore, gari seleyo tel no tele sali no pare, tel loi maramari, gacche maramari, riddi dela uribong, riddi dela berebong, aga ja ja uribong, aga ja beribong, mono sitto je noi siyen guri paribonge, e je din ejatte, sotto jug ejatte. Senatte Ramo dare se debedabo aniballotte hotte. E senatte mui anyongoi, tumiyo judi sanye riddi dara uribar so, riddi dara berebar so, dibbo haddole bajebar so, Kali mukti, Durgo mukti, Lukko mukti, Sibo mukti, Ram Rokkon Sita mukti, Unomano mukti, Adi Buddho mukti, Sibili Bhante mukti, Bhutto Bhante mukti, Sariputto Bhante mukti, Mukkolo Bhante mukti, Labeng Buddho mukti, gorbora guri bore to. Hol bai de, ei ama mukti un so, homba homba. Bhante da sini bujon hinei, tara phol padon, anodon, thubodon. Tumiyo judi sroddha goro anyogoi, Sitiyangot 1200 tenga dile pai, 1500, ibe bela 2000 tenga. Ibe olode iye, ek jatiyo dhoromoro, ibe olode 1200, ibe olode fiber-or, ibe olode ceramics jatiyo. Te mui jibe sorat bong sibe Hanumanneyo age 3500 tenga. Ecche belli lungi bogi. Hanumanneyo age, Lukki, Lokkoneyo age, Siteyo age. Ar Rameyo age. Te siye dagat iyettun kosari dong Silchorottun. Sibeyo ani dedon. Sibe pidolor 4500 tenga India tenga loi. Senatte debedani hoda tui sini an. Sini anile tor obo ham. Ei marore joi guri paribi. Ei senatte ja buje janile bele sat bak. No bajile ek bak nei. Bhante da sini bujon janon tara debogone hoi dedon. Jen iye Narendra Modi. Ei je Babri Mosjid bangene Ramo murtibo toye. Senatte je goda ei je nora Kolikata no jini. Ebaro Kolikata do Momotare togeye. Ei ujiyegoi BJP sorkar oye. Ei senatte sotto jug ejar. Tumi ini mulyan guriba oi ni noi gobesona goccho. Mui hongotte sini oi no oyo. Ar mui hongotte sini noi no oyo. Agolette bibesona guriba, gobesona guriba. Oi ni noi, obo ni nobo no oyo. Bicche gurile anyogoi. Ar bicche no gurile noi no oine ure no dogoi. Narendra Modire so, Babri Mosjid bangene goda tractor company bangi peleye. Jiyen eja siyen bangi jai, jiyen eja bangi jai, ekkore factory bujeye, te siyen bangi pacche de. Je sotto agede tara aro dhormo do, dhormo guri attolana biret ekkan hoti oi jai. Senatte siyen jen ten guri company bujeye tulle. Ebarotte mane Momotare toge pacche de, nole no jini, BJP sorkar poton oi jai. Ebarot 1500 vote-toi Momotare togene BJP sorkar oye. Ebong je Komla Norot MNF-o no parer, ebong ZPM-o no parer, je BJP sorkar guri patte, BJP sorkar jitte no maninei, 1 maje 3 maje beton hebeyon, no maninei te 5 mas song beton nei guri agon. Ei aro bottomane jiyonde mane Aizawl-ot BJP sorkar guri padonde. Tumi degor ei sinibe Ramor shokti, Ramo sel, Lokkono shokti, Ramo shokti, Ramo sel, sigun hub powerful. Sekke amolot juddho goronde sel loi, enanye drone noi, Hiroshima noi, atom bomb noi, juddho biman noi, jet biman noi. Ei sotto jugor juddho solibode. Ei Ramo shokti lagibode, Ramo sel lagibode, Ramo shokti lagibode. Sini loi te juddho jidibade. Te senatte jara bhabona goron, tara sokka dile degodon, bhabona golle degodon, song miliye degodon, debogon ajiloi hodedon. Senatte ami ine thubeyei. Bicche gurile goccho, bicche no gurile olo guri thakko. Mobile-ot pajjo harap legali no goccho. Je jare pujine phol pai, je mare manine suk pai, ibe olode holi jug. Je jen paro uju goro, guri gara mane Bhogobane sebo, hone hundi porelloi. Moi eno oi no oyo, moi eno noi noi, nije porikke guri gara gobesona phol pelede siyen doccho. Mui atte gobesona gorong, porikke gorong, phol pelede siyen mui anonge. Mui phol pangor, proman pangor, mo hiyongan onek jone manuj aron, atta hi Hali mukti, Durgo mukti, Lokki mukti, Sorosoti mukti, ukko manuj tolandi eje, more modu no degi, more bele te no mane ar sittun matti. Ar taguri hi Durgo mukti, Kali mukti, Lokki mukti, Gonejo mukti, uno mukti hiyonga bure toye. Ar mui bure toyong na, mui sagor tenga pange. Ecche mor pang no elo. Ei yo do digo boi didai yo 40,000 tenga pelong ei muhutte, serbo pujo didai ukko 10,000 tenga. Te je manuccho more salam no gore, hiyongot ole siyong no dagi. Tar hissu no or. Ei sa manjore hingse golle nije hiyot pore. Ekjon ekkan gom ham golle, se loi jodi tatta golle, moskari golle, nijeyo no gorer, manje golleyo se nana botte hoda hole manjore bibranti sristi oi, pap oi jai. Mui gorongor, mui phol pangor, mui suk pangor, joy jukto ongor, tomare mui sen video ni degangor. Haje tumi more mano, sroddha goro, haje bekkune no manileyo. Bharodo manuj, Bangladesh manuj, Japan manuj, China manuj, Korea manuj, Australia manuj, America manuj more maj bana tenga padei don, bigaje dollar. Maj bana 200 dollar padei don, bibhinno jagattun ejon. Bharotottun o ejon, Chinattun o ejon, Koreattun o ejon, Italyttun o ejon, Americattun o ejon. Se tengagun senatte mui jara sroddha goron mui tarare ini ashirbad donge. Ar jara sroddha no goron, bicche no goron, mui tarare abi sobe no dong, gele no dong, ashirbad o no dong. Haje tara no manile se udo phol obo. Reaction guribo. Ei senatte tomare ei subu paran ashirbad guri dong, tomattun jodi gom lagile anyogoi. Ei je muktibo Sitiyangot pai, ami hakkene Sitiyang jebongoi. Helle dhatu pujo dibongoi. Ami dhatu pujo gocche, ei pujobo gocche, aro helle Bulbul House-ot Christine mada goro se dhatu pujo gori de obo. Jara jara dhatu paladon, dhatugun barodon, ogonito odon. Ei je Hagarasurittun ukko mile diba de ye dhatu. Sibe Americat ta jibo ore, ta pogun bekkun doctor. Settala building tulle, ta dhatugun bekkun de je golden rock. Te jadiboyo more dan gocche. Ei je bibacche je Buddhogun bana Labing Buddho sibili don, se dhatugun dan gori de bekkun sotto batte, jibo batte. Soyong Mogolan mane dhatu, sibili dhatu, Buddho dhatu siguno duge dibong. Jara jara ekhono ei se Buddho tenga no do. Hobor pene oyo bicche jang jang no jang jang guri ago. Sigun lagede ukko 75,000 tenga bana banoni horoj. Te simedo horoj, balu horoj, rodo horoj sini mottun. Dibacche ukko olode sigun 70,000, 75,000. Tomare olpo punyo, moha punyo bhag dongotte 10,000 tenga di tumi punyo bhag lobar lai. Se iyo sot pach jone padi dilak, so jone, porba dilo ukko, hido siyabe dilo ukko, hido siyaba bono jamei ukko dilogi. Te tar pore Dhakattun ukko don, Hagarasuri ukko don, ar Bijokki ma ukko di. Bottomane so jone padi dilak 60,000 tenga, se Buddho ukko ukko bhag lodak. A helle Sitiyang jebong, tarayo ukko dibatte tenga tullon, 10,000 tenga di. Bharodo manuj, Bangladesh manuj, jara jara degor, ukko Buddho murti 10,000 tenga, olpo punyo, moha punyo, manuj ukko omor noi, itihasani omor. Tenga buji omor thedo noi, sonar omor thedo noi, building omor thedo noi, se Buddhogun omor oi thebak. Se bangani madi jabeleyo sini sotto oi thai. Lokki suri dokko ele banne sola. Meye se ek kale daba heyon, soronatti habinei hiyongani puri pelidon. Ukko tibire porong onei oi, jum happe, juman habinei, se Buddho mu haneye, hanei ta ghor butune puri jiyegoi. Ukko buro mile samane degede, Buddho bo aninei tubi dibalette, ukko gengorot tuyegi. Se buro mile se silun pujinei, Buddho bangani pujinei, ta pogun dibe Japanot jeyon. Ukko banne sola Lokki suri te ashram huli dige Japanottun peri. Se hoite manuchune se Buddho bangani nejan. Sobone degan oi gai gai baredi bandi. Aro Buddho bangani nileyo sur guri de jagoi. Je sot buji tandi mone oi bicchana siyogoi. Se Lokki suri banne sola mui se ecchongoi, se pattoror Buddho murti. Ei Buddho murti manje bom mari fele dileyo, puri fele dileyo, madiniyo se sotto oi tai, jib oi tai. Sanya phol oide je uju bojoror Buddho murti 15 din, 15 bojor bhat kene pai, uguran bangine herat garaji madi jamaji ikke sotto oye. Goballi hiyongot je Buddho bo age, Dharmangkur Bono Biharot, se Buddho murti ekdagi hingse gurinei pani pele dondoi, ekko buro mile samok tuli urinegoi. Se Buddho bo ikke sotto oye, jib oye. Ei Buddhogun jigun je ami bad dir, igun bekkun orohodo mukti, jib oyon, pujile ujo holo aidi. Senatte iyot nuobo orohot bhante agon, Burma mukti, Burma, Thailand, Sri Lanka, Cambodia-tun ei muktigun. Aro mui ecche aro huribo agon, orohodo mukti. Ukko 2500 tenga dore beje borgobo. Ecche ami orohodo mukti anibongoi nuobo, Upogutto mukti anibo nibo, Sibuli mukti anibo nuobo. Ar olode Siddhartho mukti anibongoi nuobo. E sigun hille dhatu pujot dibong, sigun ekkore horille suri jebak. Sigun jindi jai sidi aro manjor mongol obo, do iyo Changma hodai. Dorondoi hamla golle jai, anne guri mara jai. Senanne guri pap binas obo jebogoi, mar binas obo jebogoi. Jen Hagarasurit jeyei, ekkore jor diye thanda oi jebo, hille idu ecche, ta thanda oye jor di. Maricche jeyei iye Aglasorat. Sidu yo hono haron no elo, ebbani daje ekka jor di, sora boro oye, danani nigili, ekka danani nigili pacche. Ei senotte sil palele phol pai de, je noi siyen oi de, sotto oi de. Ei tumi bichej goro, hede Christian mada hille dalai don. Hodane bande de babo jor de, dalai bikkuno loge thaba hille ashirbad dinei de. Hono jor no do hille dinno bo gom gocche, dalai an dole oi jeyegoi. Ei sini ode phol. Siloban manjor phol, sil palele phol. Mon di je noi sotto oi de. No lage bom, no lage Hiroshima, no lage juddo biman, no lage jet biman. Mon di Hiroshima mare pa oi jai oi. Atom bomb mare pa oi jai oi. Jet biman mare pa oi, drone mare pa oi jai. Jen bor mage jen pa oi jai. Sere sere honde bhante, a santi jukti bor mago na. Bana mui do magongor. Tomattuno maga poribo, siyen gona mui hemre hei no parim. Bekkune heba. Bekkune Buddhottun songho dan guri guri, moha songho dan guri guri, adame adame tumi santi jukti bor mago. Odhistan goro, maramari no goccho beye beye. Sojja jone tumi je mobile-ot gobai goro, maramari goro, jibe jibe muluk muluk Changma dangor or. Sibere bele gurung gurung mari ejalloi. Sibe har hoti or, je tomar hoti or, tomar jado bei, tomar bap bei morotte. Jigun jigun muluk muluk manuj, jigun dejore salebak, rajyo salebak, sadinota guribak, adamot somajot santi sidan guribak, sigun tumi mare pelor. Hengari Parbotto Chottogram santi chukti obo, hengari sringkhola ebo. Jibe dej upokari, jat upokari, somaj upokari, sibe tumi guli guli guri mari pelo. Je bhantebo ure dibar sar, sibere tumi dama sama didai, buluk suluk guri gerai, sabi sabi tho. Jigune no paron, sindi tumi, sindi tana tani goro. Jigune jini hissu guri no paron, hadon, beradon, gurodon, ekkan gom ham oile sigune uskami dedon, nana botte gorodon. Ei je Sorgopurot je bhantegun agon doi, je poribessan guri don, Sroddheyo Bhiru Bhante je poromo je agegoi, dole agegoi, Bono Biharot pegodabo meeting gollung, balu dilung ek gari, hongo dilung ek gari, rok dilung 1 ton, 500 doro, 300 doro 1 ton, cement dilung 100 bag. Te na jadi udi. Sini tumi soron guriba, hat darai hi or? Hat darai hi unnoti or, hi phol or? Ecche Sorgopur Antorjatik Bhabona Kendro, siyen olode Sorgopur. E senatte je ei Bangladesh pottani no bodoli dileyo, nam dileyo je puron nangani thai. Manje Antorjatik Bhabona Kendro dile hi obo? Rajbon Bhabona dile je manje Sorgopur Bhabona Kendro honde. E sono sotto hono lugi no jai. Mitte pap hakkam bol degai, je porajito oi jai. Sene tumi mitte loi papo ohongkar no goccho, sotto loi gyan loi ohongkar gule joy jukto pore. Mitte loi papo ohongkar loi porajoy oi di. Sotto joy hoite mitte porajoy, dhormo joy, odhormo, gyanir joy, ogyani porijoy. More je Brahmo don dilak, bhante loi no millo, no millo holak. Gai gai mo dui ejone bhantegun thogi thogi, sur guri guri miloni, mobile sara baje no don. Ei to je rage no paron, se hade se mitte de, hingse de. Dilakkoi bandorun iri ile badore, ei bandorun dokke bandorun ikke ile ile bile bile, he jadon Bharodot, he jadon Burma, he jadon Thailand, beye beye mada bolone, ek hiyongo bhante, ek gurujo mada bolone, udom bojo nei, indi gele bada don, undi gele bada don, siyen hiye ham. Tripitoko da no hoi, Binoyo da no hoi, Sutro da no hoi, Obhidhormo da no hoi, indi gele no jeyo, undi gele no jeyo. E sini olode pap, mitte. E je pabe bekkunore duk de. Dhormo doi bak, hiyong oi bak, thagul oi bak. Buddho do no hoi, Binoyo do no hoi, dhormo do no hoi. Bonobhante do no hoi, tumi bago, Tripitokko loi bago, dhormo loi bago. Ek guru sijjo tumi ser pach pak bago. Ta tara hitte guribak, tara hitte gorodon, maju hitte gorodon. Ei je mitte loi papo ohongkar gule porajoy oide, porajoy. Ohongkar olode potoner mul, ohongkar olode porajoyer lokkon. Porajoy oide hamani no gona, gom oide hamani gorana, sotto oide hamani gorana, suk paide hamani gorana. Jormo tijjo bhante, Sorgopuri bhante 2003 salote bar oyede, ecche te phol par, suk par, joy jukto or, jindi jai sindi mere nejar, je noi siyen oi jar, je noi siyen guri jar. Tare hono debodai Brahmai hissu guri no patton. Ta ham te egei nejar loi, ta ham te phol par, ta ham te joy jukto guri jar. Tumiyo jate joy jukto paro para, e Ramo muktibo dinei de tomaro sotto ok, sotto jug ejok, sotto jug lab para, sona oro baja para, tenga oro baja para, sonar tolat bhat hei para, jara bichchek goro, sroddha goro, sona horot bajiba, sonar tolat bhat heba, dibbo haddo loi dibbo dolo no laibo gari, no laibo building, no laibo plane, no laibo mobile, laptop. Sokka dile duniya hobor para, sok mile bade duniya hobor pa. Jen hoi sen peba. Ei je sotto juge jatte senatte ei muktigun ana poratte Ramo amolot. Sekke sotto juge olode. Sitara puri peleyon, ade tenga bane pele don, no dubegoi. Mari batte seyo mari no paron. Jeda bade agun baje don, puri no jai. Ei inede sotto. Ei tumiyo se sotto jugo jinissani ano, gore gore rago, tomaro joy obo, mongol obo, phol obo, srotapoti onei, sukun onagami, orot dhatuni nirban hetu obo. Sadhu, sadhu, sadhu. Nide. Ram, Lakshman, Sita, ei ekkan sotto jug ejer bole samnedi. Te siyeno amattun bicchej gora poribo, karon ama dhormot agede, pujoniyo bektike puja gora uttom mongol, gouroboniyo bektike gourob gora uttom mongol. Ei iyani olode itihas, itihas amattun duri raga poribo agede. Te se somare arekkan lukki